ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́ ní gbogbo ibi tí ẹ bá ti ń gbọ́ mi ní orílẹ̀-èdè àgbáyé. Ẹ kú ojúlọ́nà. Sinimá kan tó lalẹ̀ wò tí a sì ti mọ̀ káàkiri àgbáyé. Sinimá yìí gba akọgbè. A pe orúkọ sinimá yìí ní Àpátápàrà. Ìyálọ́jà Àpátápàrà. Sinimá yìí gba akọgbè. Ó làmìlaka. Àwọn àgbààgbà òṣèré ló kópa nínú sinimá yìí. Sinimá yìí ó jẹ́ sinimá àgbéléwò. Ìtọ́wò là mọ àdídùn ọbẹ̀. Gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ sinimá Àpátápàrà, ẹ má ṣàìgbàgbé láti tẹ subscribe button fún àǹfààní láti máa wò ó nígbà tí apá kejì rẹ̀ bá jáde, àti wípé láti máa rí àǹfààní láti wo sinimá wa lóòrèkóòrè. Ẹ jọ̀wọ́ ẹ má ṣàìgbàgbé láti tẹ aago tó wà lẹ́gbẹ̀ẹ́ subscribe button fún àǹfààní láti jẹ́ ẹni àkọ́kọ́ tí ó máa rí sinimá wa. Èmi ni tiyín tòótọ́, ọmọ aláyọ̀.